Nú, þá erum við búin að kynnast aðeins þessu kar tægi sem er eitt af þessum innbyggðu tögum. Athugið að það sem við erum búin að vera að tala um í tengslum við tög eins og int, doppol, short, float, long og þess aftar og kar. Þetta er allt það sem heita primitive data types sem eru svona grunntög. Hins vegar er til eitt tag sem er mjög mikið notað í C++ og það er string tagið. String tagið er hins vegar ekki eitt af grunntögunum, heldur er það svo kallaða klasi, en klasi er eitthvað sem við komum til með að sjá mun síðar á önninni. En það er ágætt að gera sér grein fyrir á þessum tímapunkti að string er ekki eitt af grunntögunum. Það þýðir raunverulega að string er samsett tag, það er sett saman úr einhverju af grunntögunum. En munurinn er hérna skoðaðu seinna meir á önninni. Við þurfum að nota einmitt tvöfalda gæsalappir í kringum texta til þess að geyma gögn inn í svona strengjabreytu. Og það þýðir að við þurfum að bæta við nýju include inn í forritun okkar. Ef við ætlum að vinna með strengi, þá þurfum við að segja include string. Og string þarna er þá raunverulega eins konar forritunarsafn, það er raunverulega skilgreining á klasa sem við erum að nota hér, sem gerur okkur kleift að vinna með breytur af taginu string. Og ef við ætlum að lýsa yfir breytu af taginu string, þá segjum við einfallega string name sama sem, svo eru opnast tvöfaldar gæsalappir, svo kemur einhver röð af karakterum og gæsalappir lokast og semikoma. Og atriði, við sjáum þetta alltaf aftur og aftur að þegar við erum að með yfirlýsingar á breytum, þá er það alltaf tagið sem að kemur fyrst, síðan nafnið á breytunni. Hér erum við með tagið string og nafnið sem heitir name hér. Svo erum við að uppstilla hér með gildisveitingarsetningu. Nú, hér er dæmi um notkun á strengjaklasanum. Og takið eftir hér að við erum núna að inkluda I á stream eins og við höfum við gert hingað til. Við notum það fyrir C out og C in. En við erum jafnframt að inkluda hérna string forritunarsafnið eða klasan. Áfram erum við með using namespace. Og ástæðan fyrir við erum að inkluda string er vegna þess að við erum að nota string hér til þess að lýsa yfir breytum. Nú, mainfallið okkar er hérna. Við skilgreinum eða lýsum yfir tveimur breytum, middle name og pet name, hvoru tveggja er af taginu string. Og svo erum við jafnframt með breytu sem heitir alter ego name, hún er líka taginu string. Svo skrifum við út á skjáin, enter your middle name, eða út á strauminn cout sem er tengdur skjánum, enter your middle name and the name of your pet. Og svo kemur new line hérna fyrir aftan. Notandinn slæðir síðan inn middle name og pet name og það er sé inn lyklaborðstraumurinn sem sér um að lesa það og koma því inn í þessar tvær breytur, middle name og pet name. Og síðan sjáum við dálítið sérstakt hér að við erum með gildisveitingasegð, það sem á vinstri hlið er breytan alter ego name. Það er jú munið í gildisveitingasetningum er það vinstra megin sem við ætlum að breyta. Og við segjum alter ego name er sama sem pet name sem er strengur. Við sjáum það hérna uppi. Pet name er af taginu strengur. Svo kemur hér plus. Og svo kemur strengur sem inniheldur bara eitt space. Og svo kemur aftur plus. Og svo kemur middle name. Það sem að middle name er af taginu string. Hvernig í ósköpunum er hægt að leggja saman strengi? Já, það er hægt vegna þess að þessi strengjaklasi hér, hann býður upp á aðgerðina plus. Það er búið að forrita aðgerðina plús fyrir strengi og plús aðgerðin fyrir strengi hefur þá virkni að það er verið að setja saman eða spasla saman strengjum. Þetta er það sem heitir concatenation á ensku. Þannig að það sem við fáum út er pet name og svo skeytum við fyrir aftan það streng sem inniheldur bara eitt space og svo skeytum við fyrir aftan það sem er í middle name breytunni. Og það, allt þetta, niðurstaðan af þessu þrennu, setjum við inn í breytuna alter ego name.
og skrifum við síðan the name of your alter ego er alter ego name hér. Og þá sjáum við hér hvað gerist til dæmis í hérna svona diamond keislu. Enter your middle name and the name of your pet. Og nú notandi slærin Parker Pippen. Parker fer þá inn í middle name breytuna og Pippen fer inn í pet name. Það sem gerir síðan þá að alter ego name verður pet name sem Pippen, síðan eitt space og svo middle name sem Parker. Þannig að þá fær alter ego name gildið Pippen Bill Parker. Nú hér dæmi aðra keislu á forritinu enter your middle name and the name of your pet. Notandi slærin Parker og hann slæðir síðan Mr.Bojangles. Og hvað gerist þá? Já, þetta aldrei sést að the name of your alter ego kemur, núna Mr. Parker. Hvað varð þetta Bojangles hér? Ég munið að sé inn ignorarar space. Það að segja, leið og það sé space, þá strengnum í þessu tilviki lokið. Þannig að þegar notandinn slæðir inn hér middle name, sem Parker, og síðan á eftir pet name, þá lesum bara MR punktur. Leið og komið að spaceinu, þá lítur svo á að þessi strengur sem slæðin inn, honum sé lokið. Og MR punktur það gildi sem að fer inn í breytuna pet name. Þetta Bojangles þá að einhverju leyti, já, má segja að sé bara ekki notað. Það Bojangles myndi fara inn í næstu breytu ef að við værum með þriðju breytuna sem að tæki við inntaki. Þetta var display 2.4. Skulum aðeins opna það hér. Og þýða. Nú, hér villa í displayinu. Hérna sjáum við að slaufisvið opnast í mainfallinu. Og slaufisvið gleymist að lokunum hérna snýr öfugt. Svona. Prófum aftur. Já, nú gengur þetta. Prófum að keyra þetta. Middle name. Það var Parker og svo var það Mr. Nú ætlum bara að segja Mr. Jón og þá fáum við einmitt þessa virkni. The name of your alter ego is Mr. Parker, ekki Mr. Jón Parker. Vegna þess að þetta MR hér, MR punktur, það gildi sem að fór inn í pet name breytuna. Ekki Mr. Jón, heldur bara Mr. Ef að við hins vegar myndum bæta við hérna þriðju breytunni. Hvað er manna bara new name? Eða ég ekki að segja bara third name. Og lesum það svo hér. Og skulum bara ganni. Já, skrifum það bara út hérna í lokin. Third name is third name. Og við skulum gera hérna end line eða new line í lokin. Þannig að nú lesum við fyrsta nafniðinni middle name, annan nafniðinni pet name og þriðja nafniðinni það sem við kallum hérna third name. Prófum að þýða þetta. Já, þannig var ég með Parker, svo var ég með Mr. Jón. Þannig sjáum við, the name of your alter ego is Mr. Parker, það hefur ekki breyst, and the third name is Jón. Þannig að þetta segir okkur einmitt það að sé inn straumurinn, lyklaborðstraumurinn, hann les nöfnin þanga til að komið að speysi.
Það er spacey sem að segja til hvenær tiltekinn strengur endar. Nú, í tengslu við tög, þá þarf maður að passa sig á ýmsu. Maður þarf auðvitað að passa sig á að geyma í breytunum þau gildi sem að passa við tagið á breytunum. Þannig að ef að við skilgjörnum einhverja breytu hér, sem við kollum hérna int variable, af taginu int, og segjum svo int variable saman sem 2.99, þá eru við jú að setja rauntölu inn í heiltölu. Og sömur þýðendur munur hreinlega bara stoppa þetta af. Aðrir munur bara klippa af það sem fyrir aftan komuna. Við getum kannski prófað þetta hjá okkur í CodeBlocks. Bara búa okkur til nýja skrá hérna. Og ég ætla að búa með til mainfall. Ég ætla að eiga hér skrá sem heitir breytu sem heitir int test og segja síðan test hérna er saman sem 2.99 og við ætlum að nota iostream forritunarsafnið. Þá þurfum við namespace std og við skulum skrifa út hérna á skjáin töluna, test. Og ég ætla að vista þetta hér. Kalla þetta bara types, eða type. Check. Og við skulum gera build, þetta þýðist og allt í fína og nú keyrum við það. Ég tæki eftir að þýðandinn kvartaði ekki. Þó svo við værum að setja hér inn rauntölu inn í breytu sem af taginu heiltala eða taginu int, þá kvartar þýðandinn ekki yfir því. En hvað gerist ef við keyrum það? Við fáum bara tvo. Fáum bara tvo sem að þýði það að það sem er hérna fyrir aftan komuna, það bara týnist. Þannig að þetta er hluti sem maður þarf að hafa vel í huga. Þýðandi leiði það en upplýsingar töpuðust. Nú, við erum þá raunverulega hér að segja, við þurfum að passa okkur því að breytur eða tölur sem að hafa dobbul hérna, er að tæginu dobbul við eigum ekki að reyna að gefa integer breytum gildi sem er af tæginu dobbul og eins og í þessu dæmi hér hérna erum við með int variable og dobbul variable variable af tæginu dobbul int variable af tæginu int við segjum síðan double variable saman sem 2.00, allt í fína með það, vegna sem við erum með rauntölu hérna hægra megin og við erum með breytuna vinstra megin sem er að taginu double. Svo sagt hér, int variable saman sem double variable. Sem að þýði það að við erum að reyna að setja það gildi sem er í double variable inn í breytuna sem er af taginu int. Þarna ætti nákvæmlega sama gerast, þar að segja, að upplýsingar tapast. Í þessu tilviki skiptir ekki öllu máli vegna sem þetta er 2.00 en ef þetta væri eitthvað annað þá myndi þetta upplýsingar tapast. Þannig að vættum að sjá nákvæmlega sömu virkni hér ef við skilgjörnum hér double test 2 og við segjum hérna að test 2 sé 2.99 og segjum svo test er sama sem test 2 skrifum svo út test, hvað fáum við út?
Aftur fáum við 2. Ekki 2.99. Upplýsingar tapast. Nú, ef við gerum þetta hins vegar í hináttina, þarf að segja að látum integer gildi inn í dobbulbreytu, það er allt í fína. Við skilgrunum hér dobbulbreytu af double variable af tæginu double og segjum svo double variable samsett 2. Það þýðir umvilega að við, að þegar við prentum hann út, að hún muni innihalda 2.0. Þess að þarna erum við umvilega að setja eitthvað sem hefur minni nákvæmni yfir í eitthvað sem hefur meiri nákvæmni. En ekki öfugt að setja eitthvað sem hefur meiri nákvæmni eins og rauntölu yfir í eitthvað sem hefur minni nákvæmni. Það er sérst allt í lagi að fara í hináttina. Úr minni nákvæmni yfir í meiri nákvæmni. Nú svo er hérna sérstök samhengi á milli karakter og int. Og það er hægt að framkvæma eftirfarandi þó að sé svona almennt talið að það sé ekki góð forritunar aðferð að setja inn í karakterbreytu að setja karakter gildi inn í integerbreytu eins og við sjáum hér int value sama sem a value vil í þessu tilviki value mun hafa mun fá þá tölu sem að þá integer tölu sem a stendur fyrir og það sem ég á við þegar ég segi þá integer tölu sem a stendur fyrir þá ég við þá sérstaka töflu sem heitir ASCII-tablan skulum aðeins leita henni hérna ASCII-table Hér stendur ASCII stands for American Standard Code for Information Interchange. Computers can only understand numbers, so an ASCII code is the numerical representation of a character. Sem sagt, numerisk representation fyrir stafi. Og hér sjáum við töfluna og hér er einfallega hægt að fletta upp hver er numeriska representationin fyrir tiltekna stafi og við vorum með stafin A sem er hér í töflunni hérna er A og við sjáum að í decimal táknun eða tugatáknun þá er það 65 þetta er síðan hexadecimal sem að kemum við hliðin á það er 41 og oktal sem er 101 þetta er nú eitthvað sem er talað í tölvuhugun en hérna sjáum við að þetta er 65 Þannig að karakterinn A hefur er táknaður í ASCII-tablunni sem tölustafurinn 65. Og þess vegna er þetta samhengi hér. Við getum sett karakter inn í integer breytu. Og þetta væri einfaldlega hægt að prófa. Þeim prófaði hér að setja bara búið okkur til karakterbreytu hér setjum síðan stafur við fyrir ekki integerbreytu setjum síðan hér stafur er sama sem a og skrifum út stafur og skrifum út newline í lokin Þetta þýðist og þetta keyrist hjá því. Hér sjáum við 65 sem kemur út. Af því að 65 er staða stafsins A í ASCII-töflunni. Þannig táknaði með 65. Nú, síðan er eitt tag sem hefum ekki talað hingað til það nýtt það búltagið búltagið raunverulega búlstendur fyrir bólían
og sem að er breyta sem annarkvort er tag sem annarkvort getur haft gildið 0 eða 1. Og true, já, sko, raunverulega væri réttara hjá mér að segja að bool gildi hefur annarkvort gildi true eða false, eins og eitthvað sem er satt eða ósatt. Og en við getum en það vill svo til að það er ákveðið samband á milli bool og integer vegna þess að true er geymt sem 1 og false er geymt sem 0. Og að þess vegna þessa sambands þá geta gildi af taginu integer þeim getur verið gefið gildi inn í búlbreytur. Og þá þýðir það að sérhver integer sem er ekki 0 það lítið á hann sem true en 0 er sem sagt false. En við erum eftir að skoða kynnast betur bool breytum eða bool segðum þegar við förum að tala um flæðistýringar.